Tape mo afia tua pe tapa mo hau funua kama to bono kama tahini kon nas pau pa me tahini kon fehu mai fare to bo pe tape mo prenis kalanika mai o ke funua pe tape ki premia ka mai komunista prema tapo ki e pasenika mai ai katunari pa pehe ke kautaki lotu kotoa be ngahi lotu whakaristiane ka ata pehe ke tangata i whanua me whinei whanua ka ata ambua ke whakaunga atu e prokalama koina ai atu pa mi he saspue siriana tawataina a Asteria i he whiaftu siti kotoa be he taimi fitu pa prokalama tokoni ki he kaunga ue SSC ai aku ui ka kapa atu ka whatongia ka ngata pehe ka ngā siasi ka mea ke tau ka kapa aki ke ka kai ko toa pe ke whainga maari e ke tau whai ho tau ngafa whatongia ai aku tu uni he eki ma ki tau tolu tu mua ke kamata ake a proklama oi ahoni aha tau lotu ke tau lotu o tua mafi o mau hanga loto fia ke a fiona ko he whakatu a manaki a ho a fio Peko ke hanga taki mai ki mautolu pe me he ngahi wheitu o e mate hange ko rea o whai he sāme ko ke hiki haki mautolu pe me he kere pela o ai ki he mak peke ai ke mau e maulaka peke o mai a hiwa fo o ki ho maungutu ko hiwa e amanaki hiwa e tawataina ko a whei tau lalo si ho i hono kakai ko ke ai ke fua fo whetai atu he tau mai o whakawhitai atu ke o whahau a whio. Tongi ho hoi ki mautolu. Ai ho mau whakatau a taina. Kai hai a lupe o tuanga kolo. A Fiona. Ki mau mu ui ai. Ke maulo tui a tāpu kina mai. Lau maare maa nion haerea ki mautolu. Kai lawa ke mau wheia ha whatongia. E tuha mo tāo ke whakakanto aki. Ai whinangalo oho a whio. Paka maulo tui a take ai whanonga. Mau mui atu o tari ui ki ho a whio. A whio ai ka mau tamai ka mano what ko whanau. Pe ka whio ai ka mau tua ka whai punomo basia. E mau hu ki a Fiona. Mau kore ka toa aene huafa o si sukalais ko alo. Ka mau eiki pe mo whakamu ui. E meni. Ko tala whakatapu e kua whaki pe a whakamalo ki he lau maria hau eiki pe mo reia tonga toa pe. O kua uatu ki ai. Ai polo kalama koini ai a kui ka kapa tupa me he sias wesiriana tau ataina i Asteria. Ai a whatongia aki ke whai aki ai tokoni ki he kakai ko hi ke lawa ke whai hatau whanonga whakataha pa tau laka whakataha atu pia moe ofa ai o tua. Ko ia ai taitale ki motolu ki he polo kalama o e wikeni na tau whakaosi whoki i he wiko o si i he tau talanoa ki a lote i he whakaiku iku a lote o ne mau ai ongo haa koe ne eua pe menongo o whine a moape pe a moni o kai koha talanoa iku le lei ai talanoa na kamata bebe me ha whiri hala na ne whai ko hui ko ne mamata ki e te ia pe. Tumua ki ta hoko atu ki he waheu anoa Paka talano ai ne au nofo a Ebrahame ki he whitu ko Kela. Ko taha whukia e ngahi kolo e kau Fristia, pa ko tui o Kela ko Abmareki. Ko lea maarie o ku whai aki ai whakamatala koe ni o whanonga a Ebrahame. O whakamatala aki pena ane nofo au nofo ki Kela. Aia ka whakaukau e au nofo ko e muri ko e sola ko e wulangi. Aia pako toko taha ukai ki aha no kere pa kono whakarea to tonu hala atata hane to tonu whakalao ki hane konga kere i he wheitu ko ia. O kune kei au nofo ko hae mea kune au nofo holo ai. O kune whakapaea holo i he palomese ai o tua. Tau eni e uanga fulu mawha. Ene whanonga pe mei ua pe me whanua kaukaritia o ne whanonga mai i he tau eni e uanga fulu mawha.
o kei piki pe a Abraham. Neongo, e tau whakatoka ngai i halafononga i mo ui, o ku whetō aki e anga koe ene whakaukau he halafononga pa mo ngahi tūkunga ki anga a ene tui. Kai lolo tonga ko ia, vai pe kai tūri. Kanga ia tala noa e tangata, o whanonga pe me hono otua, vai pe kai tūri. Turi fua pe ki he anga, ai mea ku palau mese e otua ki ai. Ka whakaukau ia, ko ne nofo au nofo, e wheitu o kela. O kai koha mea ifo e mea koe au nofo. O ku te taimiko te au nofo, e kone hawha matala, e kone au nofo, koe toko taha kone whainga ke tonu e ne mea kotoa be, ki he kakai kou au nofo ki ai. Pea, o kono ai e taha, koe kehe. Ka koe taimiko au nofo mai ai, pa ku hanga he tui o kela a Abimareki, o ne hanga mamata atu kia sela, pa ne hanga o mai a sela ko hono wife. Koe walungo fulu mahi vaene, tau tala no ki ai. Pea, kone naha area fokia, kona area ena e whaipa mo Abrahame, e tala Abrahame ko hono tua whiwhine, e tala e sela ko hono tonga ane. Ka una whakatou mo oni he fo i konga mo oni ko ia, koe nata mai taha, kana whae kehe. Pea, ave foki Abimareki a sela, ke ave ko hono wife, ha ai otua ki a Abimareki he pōko ia he miss, pane hanga tāngi ua ala ke whiwhine he malai ai. Pea, toki eke rewa e Abrahame, koe hamena ke hanga ai o whaipehe ki a te au. Aia kone whahau ne au nofo, kone kumiha mea ke lawa ke malu ai. Hanga ia kakai au nofo. Ka kehe, pe toki hanga, na kai fuke ala a Abimareki ka sela, pe hanga rewa he o tua tāpu kina a Abimareki ko uhi ko Abrahame pe mo sela. Pea, tau tuange mua ai konga ko ia e wahe ua noa e na au nofo mai. Aia kei whaipea whanonga e Abrahame he tau o ngā fulu maa wha, whakate fito ko toa pe he palomese ai o tua. Koe, mea inu urea ki ai koe ai tohi he pe luu he wahe ang fulu maa taha, na nau mau peha whainga maaria ke nau foki. Kana kai ke nau foki. Na nau piki mau he palomese ai o tua ke whai aki ai nau whanonga. Ka kehe, ko nea umai koe ki he wahe uongo fulu mātaha. Ko nea umai koe ki ai uo a ahi mai ai o tua ki a sela. Ko ne ahi mai koe ai o tua ka sela pia pene ianga hirea maaria na ne hanga o whamatala ake e fui whanonga a sela ino tau walungo fulu mahi wā. Na ne wheitama hu whanga whatapu, na ne whanaui, na ne whakahu. Mea kotoa kou fōua e whae, fōua e sela. E ku mahina me whoke e tuku a sela o mui a Abrahame. Neongo e whetō aki ai anga koe ni koe ene wakai atu ke hala whanonga. Kana mui pe a Abrahame o tui ki he otua. Aia kone au mai koe ni koe ki ono tau walungo fulu mahi wā, kone wheita mai, hu whanga whatapu, kone whanau, pea, kone whakahu, kone aluia kono tau hiwa noa. Wheitama o au mai kono, e walu hiwa, au mai kono tau hiwa noa, kone hanga whanau i e tama, pene whakahuhu e tama. Mea ena e nofo tariki ai, i he ngahi tau koe ni. Pena tuu mai i he tau onungo fulu maani maa sela, o tukuange a ua mo karitia pena whanonga mai eni. Koe ni wau mai eni kono tau hiwa noa. Koe ni kune au ki he tala ofa ai otua. Pena hanga rewa whanau i tamaa pe auia ko Aisake. Pea ko uhinga Aisake koe kata. Omi e whiwhia. Kune omi e whakatau a tāina. O te kai ke kata ai pōpula ia. Koe pōpula koe taha loto mamahi ia. Kune o mai e kata. Pene kata koe koe maki ake sela na tau talanoa kai ki mua. Ene ki maki loto koe a sela. Pea whaia e sela ene
turi tonu hia he taimina le fe folofola ia bia mo o tua. Ko kata ko ni ko kata he fia. Hanga he o tua whaka atu i e mea ko toa pe, ka ne hanga whakakato ne palomesi. Ka ne hanga rewa o fuaki mai a Aisake. Ma ne whanau i a Aisake, pa ne hanga tauhi ai tama. Mahino mai ko mea ifo ai taimi ko te hanga i he whae o fua e ne tama. Tako tau koe ne hiwa noa na e tarika sela na e hau. A ene amanaki, hene whalala ki otua, hene tua mui i hono hoa. Mui hono hoa i he otua, mui ai pia sela, whakataha mu e palahame i he otua. Ka kehe bea au koe hono aho walupe, whai hono kamupe, na tosi talanoa whoke whakaukau e kamupe, mui mahu inga aho walu. Ai whakaukau koe kuonga foo, ai aho walu. Ose uruaki aho hono fitu, pako aho koe hono walu, aho uruaki e wike, une talamai e kamata foo, ai fua kauma pe mui palau mesi ai otua. Aho hono walu pa ne kamu e tamake whakailonga i ake, ene hoko ko he pelu. Pea taim whoko i aku kamata ke kovi, ai loto sela. Kovi loto sela ko hui, ko ne hanga atu kua lahi whoke tamai a koe a heka a. Pea ne hanga rewa o whekau o talange ki a Abrahame ke kapusi e tama. Pea whai koe koe, ai koe ke kapusi koe a Ismaeli. Pea mamahi a Abrahame. Ka mea maari ai e whakaukau koe ni o mamahi a Abrahame. Mamahi a Abrahame ai ke tukuanga e tama. Kana e tui whoka a Abrahame ka sela. He taim koe na pia toa ki o atua heka a. Ka heka pau na e nofo pia Abrahame i he fwoi palo mesi a tua ko sela tene whanau e tama. Kai tui a ka sela o mai a heka a. Mea ta tau pia na hoko koe ka a tama. Tui a atama ka iwi, pane hanga tari, ai mea koe na hanga iwi o anki ai. Ka koe mamahi koe ni a Abrahame, koe uhi koe ne tui ka sela. Na as palo mesi pe o ange tama i hono manawa, pea hanga e sela o whikai e fo i mea koe ia, pe toi tui a Abrahame ki ai. Ko hoko foki ko hono foha a Ismaeli, pe ko hia taha e tae ofa hano foha. Ko ne pihatu koe ki kapusi pe mamahi, a Abrahame, ko hihi kanana kaunga whai be mo sela he whakaukau i o fo i mea koe ia. Ka kehe, a whikau he o tuanga be ai tama, he kai ke whai e palomesi ia Ismaeli. E whai e palomesi ia Aisake. O ko hui ko e tama ia ai whiwhine tau ataina. Pero ne tuhake a Abrahame ko fu irea ko Abrahame, Maria Abrahame he ne whakaukau koe. Ko ne whanongo pia Abrahame ki he o tua, mea kou whakamatala aki pa ne tūhengi. Pa ne tūhengi. Lahi au pita hono ngāo ea ka Abrahame, he ne tūhengi ke whahi e whina ngālo o tua. Neongo ene mamahi e tuange a Ismaeli. Ka tene, pa ne tūhengi rewa ke whahi e whina ngālo o tua, o ne hanga ai e maa pia mo vai, pa ne hanga whakaheka, Ismaeli pia mo heka apa ne tukuanki na wake na alu. Pau na alu ko ia, mo mea i peta anoa, au whoke taimi ko ose vai. Pau ne ose koe ai vai pia mo e maa, ose mea koe na mau e Abrahame. Tika i kia ha koloa ha taha tene whaki maha taha e nofo tupu ai koloa ko ia. Koe maa mo e vai na e whaki e Abrahame, koe ngata anga pe ia iwi o Abrahame. Ka mea koe na e whaki e merekse te ki, koe māmu waine, koe mea ia e tolonga koe o ta ngata. Ka kehe, pane hau koe pane, pongo i ene tama ene teitei mate, pane hangare wa tuku ene tama he lautere. Ai koe lautere, o kuhinga lautere koe fo i, te whanai koe fo i ngahau. Pa koe ngata anga koe te whanai koe fo i ngahau koe lautere ia. Ai a koe mea ia koe na pehe koe, e heka a ka tuku e tamahe ngata anga o fo i ngahau. Ai mea kou te hanga ko o te kei a ke whiri. Ka te whanai kou fo i ngahau pa kone aluko tōpa ne whakafuafua koe lau tere ia.
Pene peherewa, he kai kene hanga tue o ngoi ai tangi ene tama. O kui kai ke ko mea whaingo fua ke hanga he whae o whanongo ki ha tau tuku whaka osi a hane tama na ne fōu fua mai hono manawa. Pako ne hanga ko tuku e tama ai ko ne whakaukau ia he kai ne hanga toi o ngoi ai tangi ai tama. Pako ne hau rewa wa umai koe ke lau te re pa kamata rewa e ne toa heka a ki lano ke tangi. Pako ne toa heka a ke tangi whakamatala maari e tohi tapu he mea koe ni. O whakamatala pe a ngoi he o tua e tangi e ki tamasii. Koe ke whakamatala mai tohi tapu na kai koe ne whakamatala ni hanga o ngoi tangi a heka a. Ka ni hanga whakamatala na ni hanga o ngoi ai tangi ai ki itama. Ai ki itama koe he kai kene tue lava o whai hamea ki a te ia. Pe a ngoi he o tua ai tangi ai ki itama. Paka ni o ngoi koe apa ne whai rewa e ne whorofola ko ni o ne whai kia heka a oua te ke mana wahe. Aia ka whai whorofola mahu inga au pito a pito i he tau whanonga pe a mui o tua ke oua mana wahe. Koe ne mea kune hanga te kei ai tui ki tua. Koe ne mea kune hanga te kei ai amana ki tua. Koe ne alpe ai tū ko ngā o fuu lahi. Pea fuu whakatu tā maki. Pea koe ke te aha mea ke unu e tangata whalala kei i he mea o nofu taimi. Koe ne mea tene kamata ke hanga whanau i ai mana wahe. Ka koe mea koe nko wholofola mai o tua oua te ke mana wahe. Pea koe mea mahu inga whokia o e tui koe hiki ai tangata me he tūkunga o whalala ki he otua. Pea koe hanga he otua te tau mai mahu inga ke mau ai amanaki. Koe tau whae lotu mahu inga ke tau amanaki. Koe tau whae lotu mahu inga ke tau amanaki e tari lotu e otua. Pea oku tari lotu e otua. Koe himi nima noa no whamatala ia ke monue ka koha monue tau mau haiki off. Oku ne tari e tau lotu. Pea kau he mea, o kai ke hao ke tau lotu. Tau mau tau lava lotu ai mea ko toa pe, i kai. Ko otua oku ne hanga, o toka ngai, ai mea ko toa pe ha tangata. Ko mea ko kai tau lava lotu au ke ai, oku au ke ai e toko nake ai otua pe mo ofa ai otua. Ko mea ia oku ne hanga ai o talamai kia heka a ke ue mana wahe. Pero mea mau pe ai otua oku ne talamai ka tek tau tolu ke ue te tau mana wahe. Me ia na kamana amana kon koe a si su ke ne hanga tuang ne kaua kopa ne tangi o tu ke puputu ho molo to. Ko puputu o ko nau ia mana wahe. He ko puputu o e hunga ia ko o mai e whainga ta tu putu e whainga ta. Pe o lava e puputu o ko ai moui. Ko hange o ko lau whainga ta hoko mai whainga ta pe whainga ta hoko mai whainga ta. Ko taimia ko o puputu ai moui. Ko kai rewa ke toi hanga e tangata ke amanaki. O whorwhola si suga ne kaua ko o e tuke puputu o mono to. O e more hungu amanaki. Mea mahu inga whanonga pe mo o tua ke mu ilo e lahi o tua. Kai ke? Pe hanga rewa he o tua whaka a ai matao heka a. Pe hanga he o tua whaka a. Ko o tua kune hanga whaka ilo mai ka te tau tolo e ngahi mea e mo ui. Nei tangi pea heka, ko momiti u tau tangi ai, o kai ki tau te amanaki tau toki ha mea, e hoko mai mua. Ko mō miniti hoko mai i he mō miniti ko u tau tangi ai, ko mō miniti hoko mai ko alo e whaingata a ke lahiange. O ku tau tangi ko hui he alo mau pe ai whaingata a ke lahiange. Ka hanga he o tua o whaka a, ai ko ne whaka a ko ne ta ofe ne tangi. Hanga o tua whaka a ke tuku e tangi, heu kai ke tangi a be ai ka kai ko nau tangi halotu pe nau kui he nau tangi pe ku nau hanga he nau mamahi o whakapuriki e whainga maari e o mo'ui. O tua ko ne hanga whaka a. Ai a ko ne whaka a ko ne talamai ko ne holo ai loi fofonga. Tau whaarea fōki he mea ko ia. O mau inga e tau whanonga koe pe mo o tua, ko hanga o tua whaka a. Na tau whanonga mai i he whakaukau koe ni,
O ku hanga he o tua ririu ai e whiawhi ke pongponge. Koe hae whai ngata ang katoa e whanonga ai e tangata, e hanga he o tua o ririu e mea koe a ke pongponge. Pea, kone hanga ini o ririu ai tangi ke a e tangi, tuku e tangi kai a o mamata ke mea e o tua o kwhai. Aia koe hanga he o tua o whakaari mai e mea fuana ne hanga whakatu he ka mata anga, koe ia be e kei whai ake ai whanonga. Pea whaka e o tua ai mata o heka a pene ilo ai vai. E pene ilo koe vai koe ia, koe mea ia whai ai amanaki, whai ai mo ui, whai ai whakamoko moko, whai ai whakanonga. Pene whaka ilo ai vai keri. Ai ana koe mea mahu inga ia i he tau whanonga pe mo o tua ke tau whanonga amanaki. O koe ai mea maari e hono whainohina e Paula ki hono whai e lotu. Koe whai e lotu o ku tama e Paula, o na tuke mo loto mo ua i ha mea, ka he mea kotoa pe mo hofia, mo lotu, mo hofia, mo whawhetae. Ai o hinga Paula he mea maari e koe ni. Koe tau lotu ki he otua, pe tau whairewa pe mo whawhetae. Koe hinga e whawhetae, te kai ke tari ai lotu. O tau whakawhetai atu he taimini. Ko hui ka atua koe na tau whanonga mai moia he kuahiri, ko atua bea o tari lotu koe he lotonga, ko atua bea e tari lotu he kahau. Aia ka mea koe ka to'o rewa ai whakawhetai bea me he tau lotu. Pea mahino reo kai kaha manaki. Te tau whakaape, e tari nai pe i kai. Ka taimika o tau lotu ai bea tau whakawhetai, o mahino rewa ai. O tau whalala, ko o tuana ne tari tau lotu e kohiri, ko o tua ea kune tari tau lotu ihe aho ni, ko o tua ea tene tari e tau lotu ihe kahao. Aia o kai ke tau toki whakawhetai be, ihe taimi ko hoko mai e mea ko ia. Ka tau whakawhetai ko uhi ko o tua o kiai mo ki tau tolu he lotonga, pe ko ni ia tek tau tolu he lotonga, ko mea ia tene hanga whakapapau i, ai mea e hoko mai he kahao. Pea, ko koloa mahu inga ia e tau whai ai lotu. Pe whaka o tua a heka a pane o anke ai a manaki. Ka kehe, ke whenga ke u whakaosi ai wahe uonga furumata haka tuange ai wahe ua ke tau toki hoko ke he konga koe ni hono ua. Ke konga mahu inga au pitoia, neonga o mahu inga kotoa be u mea ku whai ke ai talanoa. Pane te haurewa o whai mai ene whanonga o ne te whi iloa ki pia mu apmereki. Hawa apmereki pia moe ne eik tau ko whikori o nā mai o taranga rewa e Plahame na hanga ho kau tangata eiki ho kau ngā ue o whakamālohi ai waikeri. Pia kekehe whai ai e na whetaurako en koe pia mo apmereki e tu ia o kela. Pia hanga rewa e Plahame o oange ai lami whiwhine fitu ke ne whakapapau i aki ai vai keri koe na hanga he ne kau ngāue ai tui o kela a apmereki o whakamālohi i bea me he ne kau ngāue. Peko taim koe na au mai ai vai pa whairei e na fuakawa. Peko na fuakawa koe a whakailonga i aki ai lami whiwhine e fitu. Pea hui ai vai koe ia i he fitu koe ko pea sipa. Ko uhinga e koe vai o i fuakawa. Ko uhinga e pea sipa, ke koe fuakawa, hei kai te unu mai ai ka kai koe ni o whakamālohi i ai Plahame, pea moene kau ngāue. Ka kehe, whai ai e apmereki rea maari e koe ni, panetalange. Ko whatoa ngai ko hanga he o tua tāpu kina koe. Pea koe ne kore koe ka ai Plahame, whakapapau mai. He kai teke hanga whakamālohi hoku hako a mui mo whangapiki lau. He whanua koe no ke au nofo ai. Lo tonga ne hoko koe tui pa pure i he wheitu koe ni. Pea koe ne kore koe kai Plahame oa mua na ke hanga whakamālohi e ku whanau pea mo e ku whangamokopuna i he whanua o ke lo tonga au nofo ai. Ai o koe ke hao to tonu ai. Na ne hanga atu a apmereki o ne ilo hanga he o tua o tāpue kina e Plahame. Pea mahino ki ai,
ko kaha o, e whanonga mā e Abrahame hoko ko te kotahala. Pane kore ai e mea koe ni, lo tonga ho au nofo he whanua koe ni, ko ku kore mai kaha o, ke kia ngā ofa ka te au. Whai ofa ka te au pa mhoko hako, ke oana a whaiwhange, pa ke hanga whakamālohi, e ku whanau pa mhoko whangapiki lau a mui, he whanua o ku ke lotonga au nofo ai. E mea mahu i ngai e tau whanonga pa moe otua. Ke hāki he kakai, ai ngāhi mea e otua o kune whai he tau mo ui. Pe hangarewa he ngāhi mea e otua o kune whai he tau mo ui, o whakamatala ki he kakai, ai ngāhi mea e hoko mai. Tau nau lawa rewa ki nau matai ki he otua, pa nau lawa rewa ki nau wako ai ki he otua, pa lawa rewa ki nau tui ai ki he otua. Ai a koe mea mahu i ngai au na whetau lanko in koe, i he vai o pēr sipa, koe vai o e fuakawa, koe fuakawa ko uhi e whailelei a Abrahame ki hene whanau. Hanga e Apimereko tauwhene kau ngawe o te nau toi whakamālohi i ai vai bea mea Abrahame. Hanga e Abrahame o whakapapau he kai kene whai hakovi ki a kela, ki a tui kela, pia mohono hako a mui. Koe whakamahino koe a mui ai whanonga, e whakautu ai mo uia e Abrahame. Mahino ia koe na e mau, he tui ko Apimereki. Kore mua kia o pet moala, kene hanga mua tuku mai ha whaihimi, e whai aki e tau whanonga, whakaraulau loto ki hanga e ofa e atua, pia mui mea une tāki kina i ki tau tolu, e tau toki hoko atu ki he konga whakamui mui, e tau tānoa ia ki he whanonga e Abrahame, pia mua Isaki. Le reki motol ke kongkon honoa e tau porokalama o ka kapa atu ke tumua ke ko tau mai ki he wahe woa pe tala noa ai ki hono ui o Abrahame ke fuakia Aisake ko e taimkona e uia ia o tua i ki Abrahame pe ko tua Abrahame o ne tari koau. Aia ke whakaukau o koau ko ia koe tukulolo. Koau koe tukulolo. Aia ke whakaukau o surrender. Tatau ia pa moe ui koe ni koe o Samuela, pe tu o Samuela koau, pe tu o lere. Aia ke whakaukau o koau koe ni o kuia e loto, o kuia e tamai, o kuia lau marie, o kuia sino. He kai kia hakonga
I he whakaukau e koau koe ni, tēne pehe te koau pe hoku loto mo hoku atamai, mo hoku lau maarea ka tuku pe hoku sino i kai. Kua pau ke nau kau whakataha. Whatonga e mea koe ia, hene taim kou whakamatalaai i he tohi teu talono me wahe ono pa koe ves wha whai hi whai. O whakamatalaai ki he whakaukau o e ofa ki he otua. Paka ofa ki he otua ke sihova ko taha i sihova ia. E ofa ake loto, ofa ake atamai, ofa ake laumari, ofa ake hivi. Ka pau he kai ki aha hivi ke kau he ofa, pe umuhange koe lau e mātua, koe ofa lau pe. E whakamatala pe, koe ki te aha, ko pau pe ke kau e hivi ke kakato ai ofa. Hange koe au tau whaarea aki he mea koe ni. Ka pau e kai ki aha kakawa he kai maanu ha mea. Ko pau pe ke kau e kakawaka toki maanu e mea ko ia. Aia ko tatau to fuia mo foi koa e pala me ko ne koa ko ni kihe o tua ko ne koa ke no loto no atamai no laumari pe mo sino. Fai ake ne tariu ki o tua. Ko taim ko e ke ko e Moses ki o tua ko hai e huafa te o alo ave ki ha Israeli ke na tui mai ka te au. Frofolange o tua koa ko koa wai pe. Ko tae di riu au. Mea ko toa pe ai otua o ku tae di riu. Ko koau ai pe. Ka une hanga whakamatala hono lahi mo ne mawhai mo ne ofa mo ne mea ko toa o whanonga pe me i tā niti ki i tā niti. Ko koau ai pe, o kaki di riu. Paka mea mahu inga ia fo i koau ai pe. Ka pau na e tau pehe, ko koau pe a umai o kaki koau ai pe. E ai e taim te tau pehe, ok, ta tau nai ofa ai o tua pe i kai. He koe mea whakatupu ho haa taha e mo ui, ke tau hanga ilo pe ok mo on ko ai ofa ai o tua pe i hoko ko ai ofa ai o tua pe i kai. Ka ko koau ai pe, mahino he i kai toi ri riu, o ku tuu loa ai whakaukau o e koau ai pe. Koe ma whai ko ia, pe mo ofa ko ia, pe mo on ko ia, o ku tae ri riu, pe koau ko ia, o hangai he o tua huwhangai whakatapu o mai hono kotoa. Ko whetaulaki ai ongo koau koe ni, ko kotoa o tua mo kotoa o tangata. Ko koau ai Abraham ko surrender, ko koau o tua ko ne whaki, hono mawhai ke whai aki, ai mea o kone hanga palani ke whai aki ai ne ngāwe ki he tangata. Aia koe mea mahu inga au pito ai koau koe ni. Aia ka pau te koau pe ka ikai ke kau ka kato ai hotoloto o te oange vei ua pe, he kai ke ne lawa ia mau i koau koe ni. Ko koau koe ni o pau pe ke ave ka kato e loto atamai laumari e mo sino. O mea mahu inga ia o whetauraki ai tangata mo o tua ku pau ki ne whai ai tukulolo ka kato. Ko whetaulaki mo o tua whai tukulolo. Whetaulaki mo o tua whai se wāniti. Ko hi ko e tōtaha ko tukulolo, ka kato, e lawa whakaongo ki he o tua. Ka pau he kai ki te tukulolo ka kato, he kai te lawa ki ta whakaongo ki he o tua. Aia ko whakaukau e whai koau koe ni, ko koau mahu inga au pito e ni. O whai ake mea ko toa pe. Pero ne whai koe ne whai tariui ki he o tua pe a whorofora mai rewa o tua tuu, ave hofoha. Ko whakamatala e ni e wha au whai ake he o tua ai ne whorofora ke ai palahame. Ave hofoha, ho mea betaha, ho ofa anga a aisake. O kai ke pehe mai ko whai ave hofoha, ho mea betaha, pe ho ofa anga pe tu tuhu ki a ismeri hange koe na tau tala noa ai ki he whanonga mai koe ai whetōku ake o whai he moslemi pe mo tui whakaristiane tui e moslemi ko ismeri o whau mai ai paro mesi ai tau tui tau tolu karistiane o whau mai ai tala ofa ai o tua i ene whuaki mai ai sake. Ai ako to'o whoha na tupu koe me ho manawa. Pa to'o ho mea betaha. Ai o ne hanga tala mai, koe ni pe mea taha e whai ake e paro mesi.
Pea toho o whaanga a Isaac. Ko ngahi whakamatala e wha ai o tua o kune hanga o identify aki pa ni hanga whakapapau i ai ko Isaac e ko pau ke awe aho mea betaha ai mea o ke ofai. Pea na tuure vai o whai ai whanonga. Ke whanonga ke whetu ko mola ia. Aia ko whetu e talange e whai ki ai whanonga. Aia ko whakaukau o mola ia ko otua ko ia aha ku whai ako. Ko ia kune ako i au. Ko te tahai aku ni hanga whakahino hino i au. Ko uhinga ia e whakaukau o mola ia. Aia ko alu ko ni ke alu o whai ene whelaulau. O whelaulau tutu. Aia ko whelaulau ko ia. O whakaukau e whelaulau tutu. Ko mea kono tefto i whakakaukau ko alu hake. Aia ko ne alu hake ki o lunga i he kohu. O hanga he whakaukau ko ia alu hake ki o lunga i he kohu. Aia ko me ego toki whai ai koe a talanoa e lea e kau hebelu ko alu hake o pānam ka kala whakatupu hoi fua ki he otua. O alu hake i he kohu. Aia ko whakaukau o kohu ko mea ku tutu. He kaikia ha mea e tutu. Pe asean koe aku pehe ko kohu ai mea ko ia alu hake e hono ahuki o lunga kai ha e fuefu e tō hifu ki lalo. Ko pau ke tō e fuefu kai toki whai e kohu. He kai ke kohu ta e fuefu. Ka pau e kohu ta e fuefu ko ne tua e kemo ene mate. Aia ko whakaukau ia o e wheilau tutu ko ne tutu ke o singa maari e. Aia ko ne o mai pehe whakakaukau ia ko ia ai whakakaukau ko ni o koauna e whai e plahame e. Ko ne toki pānam ka kalaha whainga mea, hene osi o singa maari e. Ai ko taimu ngana e fu ki lalo. Ka aluhake ai kohu ko ia. Ko ne taimi au toki whai ai o hake o mea o nam kakala. Ko taimi au tutu ai insenisi he potu o hau. Ko ne osi koe ai wheilau i he wheilau angahala. Pea hūke he vai pālutu anga, pea fōwai ki he ria ko ni koe o hau. Aku tutu ai e māma, pea iai e mā e whono. Pea aku tutu ai insenisi ai. Ai koe tutu koe insenisi, he kaike alaha pea mausa insenisko ia, ka pau he kai tutu ke ngangana hono kohu. Hono efu. Koe taimi koe ngangana i hono efu. Koe taimi au alahai, pea mausai a insenisko ia. Aia ka whakaukau ia o wheilau tutu koe nina me awe aho foha, pe awe ho mea betaha, awe ho ofaanga, pe awe a Isaac. He kai ke tau hanga awe ha mea o kai ke tau ofai. Ofai a ke tau wheilau. Pako ne awe ka ke whai e wheilau tutu koe ni, pe aia o ko wheilau whakaukau e wheilau tutu koe ni, ko wheilau ki tau hanga whai, o kai koha mea o whai tutu o nia, o whai ake e tau ofa, ko hinga ai mea koe ako uhi ko na tula anga hala e whahinga e tangata. Ke tau wheilau koe uhi ke whakatupu hoi fua ki he otua. Ko talano ako e tohi rewitiko wahe ulaki, vesi ulaki ke taha whitu, ma me wahe ono, vesi ke taha tolu. O kune hanga whakamatala ka te tau tolu e ngāwe koe e tau whai he taimi e pinau pulu, peko nau kosi, peko nau sipi, ke o mai ke whai ake wheilau. Aia ko taimi ko ia, osi ko hono tam dei i he taula eiki, pane toa e toto a fuhi aki ai es wheilau, pe osi ko ia, pane toki hanga hu whanga tau whakatapu, fuhi e kiri, pe osi ko pane hanga toki whahi, ai manu ko ia, o kai ki whahi noa ia. Pe osi ko pane toki toa e toto ngā, pe mo wae o fufulu, pe askapa toki nofo hifo e taula ai ki o tutu ai wheilau koe aki osi o singa maari. O kai koha ngāwe si e ngāwe e taula ai ki nāne whai. Pen whakamatala akina nau he pōko toa o tutu e wheilau ki osi o singa maari. He koe tutu e kakano mo ui. Ke alu o whai, pe osi e toto, pe alu atu o alu hoko ai kakano ko ia o FF.
Ka koe me ai taula ai ki he pōko toa o whai ai ngā ue ko ia. Ko ngā ue lahi ai ngā ue na whai i he taula ai ki. Ka kehe, kone whamatala ia koe kia e Abrahame tuo awe ho foha, ho mea pētaha, ho ofa anga. Take awe ai sake o whai aki aha o whai lau lau. Pe whamatala e Abrahame pane tū heng heng. Whakatoa toa. Na kai ke mohe whakalore a hau whanga whakatapu. Na ne tū hengi hengi, ko tau tau whakamatanga e Abrahame. Na ne tū hengi hengi o tari au. O tari ko au ki he o tua. O whai ne tari ui ki he o tua. Pene tū hake mahino ke mea mahu inga e ne tari ui ki he o tua. Pene tū hake rewa o ne teu teu e asi. Ki hanga he asi o fuga e kawenga. Taska pene o mai a Aisake. Pene hanga whahi pia mui whiwhie. Teu katoa he tau te au ai umea katoa koe ni. Pea askapa nau whanonga rewa ki he wheitu koe o mola ia, wheitu koe e whai ai tūtu unia e tua ke whai ai whai lau lau koe ni. Po na wau mai koe ni ko ofi mai koe ke tafa mo unga. Pea whekau rewa e Abrahame ai ongo tama koe na mui mai ai ki monofo heni. Pea tuku pea moe asi heni. Aia, ko mea koe na e fua he asi, a ka venga koe na e fua he asi, ai whiwhie, mai ia o fua fua ia e sak. Kai rewa ke toi hoko asi koe mea ke fua ia ka venga. Ka mai rewa hiri i he uma e tangata ke whai aki, ai o whai ai whai lau lau koe ni. Pane hangarewa e Abrahame o talanga te o almo e tama, o whai e malotu pe te mafoki mai. Waka iange ke amanaki. Talmai ke o whai e whi lau lau, te o almo e tama, pe te mafoki mai. Lolo tonga koe alu koe niko e o whi lau lau, ke alo whi lau lau e tama, o si mahino ke e whi lau lau. Keo nātu koe ia pane hangarewa whamatala ke honga tama, na e tauhi koe na whanonga whakataha, na talange te ma almo e tama whai malotu, pone o se malotu te ma whoki mai. Pengarewa e Abrahame wahe whatongia. Pengarewa ange whiwhia huri a Aisake. Aia kone hangai o talanga Aisake, ko koe lami. Tau tala no whuko ni, o kai ko Aisake ko ki tamasi, ko Aisake ko tangata. Kua oina Aisake he tau ofi he toluono ai tau koe koe whanonga ma Aisake. Hangarewa e Abrahame o ange ke Aisake ai whiwhie, o hiri ai. Mea koe na hiri he asi, o ange o hiri i Aisake. Ka hangarewa e Abrahame to o ngā mea e wako ni, to e a whimo here. Ke whamatala e tohi. Aia ko Abrahame koe tamai, to e a whimo here, teu ke whaiaki, e ni hanga whilau rau i ai lami. Ko hui ko hoko ave ai whiwhie o hiri i Aisake. Pako ki whihu i koe Aisake. Koe a whie mo whiwhie. Kako whi lami ke whaiake whi lau lau. Aia koe to e Abrahame ai a whi, pe mo here, to e Aisake ai whiwhie, kone eke ko whi lami. Pea hangarewa e Abrahame o tāri ki hono whoha. O e hanga he o tua o tokonaki. Eia haane lami ki he whi lau lau. Ka whi tāri ana whai Abrahame. E hanga he o tua o tokonaki. Haane lami ki he whi lau lau. Pea ka pau ko koe lami, e awe koe. Pea ka pau te lami ke he, whai te riha o tua. Pea ka whi leha maaria na whakamatala aki i he vesu walu, na whakamatala aki na wapetala mai, pea na laka whakatahatu. Na laka whakatahatu, o si mahino ko maa opo e na palani tena talango fua ki he o tua. Mui a Abrahame he o tua, mui a tu hono fuha i a Abrahame ke na whakatau talango fua ki he o tua. Na kai ke pehe, na mahino toko taha pia ka Abrahame, ka tai mahino ka Aisake. Ikai. Na mahino ki Abrahame. Toi ange e mahino ka Aisake. Peka hono whakamatala, pia na laka whakatahatu.
Na keke, mua ato a Abrahame kai, whakataupi ko i ato Aisake, i kai. Na laka whakatahe ko mā opo, e na whakakaukau, e na mui ki he otua. Mui a Abrahame, koe na ne take e whanonga, o mui ki he otua. Whanonga koe a Aisake, na toa ta tau pe mo ene tamai, he na whanonga whakataha. Pe na laka whakataha atu, ke whai e whelaulau. Laka whakataha atu, e tangata kune toe a whi pe mo here, pe laka whakataha atu, pe mo e tama kune hanga fua e whiwhie. Pe na aluko wau koe koe ki he mounga. Ke mounga mola ia, pe hangarewa e Abrahame langa e orita, o se ne langa e orita, pe na hanga whakatoka e whiwhie, pe aska pe tamai pe na hanga kawhai, hono foha o hiri, ke eswhi laulau. Ai ko kawhai hono fohana ne hanga hai, a hono foha ke hiri ke eswhi laulau. Pea ne ala rewa e Abrahame ke here, ke whai ai whatongia whi laulau. Ai ako ne ala koe ke here, ke ne hanga whia ai a hono foha, ka ne toki hanga tafu e a whi, ke ne hanga whai whi laulau. Ui mai rewa e o tua. Tafi.One tafi ko ia e o tua e Abrahame, ua teke ala ki he tama, tafi he o tua. E toki albea mui ke au ke a sisuna ke te hanga he o tua tafi, ai taimina e hoka i e tau, pe mo e hafu e mea na e whaika sisu, hala ata takin toi tafi ha mea ta. Ai koe ni koe ki ne hanga whia koe, a hono foha, pe taofi mai he o tua. Pe koe rea maria o whakamatala aki, ai apasia, pe toki hangani he o tua whakamahino mai, o mahino ho apasia ki he o tua. Pe hanga rewa tala mai, wholofola o tua kei, i kai te ke hanga mamai e mea o ke ofai. Mea koe apasia. O koe apasia, koe tau, koe whahinga hongo pei loto, i kai, koe apasia, koe tau hanga o tukuange mea o tau ofai ke whaiterihai o tua. Peko hanga ia he o tua o whakamatalai e nau e apasia, he ne wholofola na whaika e Abrahame, koe apasia, koe i kai ke hanga mamai i ho foha. Ho ofaanga, na ne whakamatala ake whai mea e whai o lunga. Ko foha, ko mea betaha, ko ofaanga a Isake. Ai mea urea kai, ai ngahi himi lahi, o himi, ai ue siri ana, mga himi kehe, o tala noa ki he whakaukau, o apasia ki he otua. Pau himi, ono noa whaa, ai ne hanga tukuange, a Isake ke, whai ake whilau lau ke uhi ke mahino, ai ono noa tolu, ai vesi hono whaa, kai ki hanga, e Abrahame o mamai a Isake. Koe ka pau te tau tala noa apasia ki he otua, pe tau tala ngofua he ngahi mea ke he kehe, kai ke tau hanga o tukulolo e mea kou o tau ofai, ofa, oniai. Wapaka i tau hanga tukulolo e mea kou ia, he kai ke la vai ke hanga whamatala, e nau e apasia. Koe wheilau o e mea o tau ofai, koe mea e kune hanga whakamatala e tau apasia ki he otua. Pe toku mo oni rewa e rea kou whai koe Malakai, he wahi tolu wesi taha no ke taha walupa pe he rewa e Malakai, koe taimi oku are ai e kau apasia ki he otua, pe tamai o toki whakawhanongo e otua. Tamai o whakawhanongo e otua. He koe tala noa maari e tahi mamani, e tala noa e apasia, a kau tangata apasia o otua. Koe tala noa ia o ongo meri e pe fie whanongo mai kia e otua tape mo ia, koe tala noa e ka kai ko apasia, ai kou kai ke nau hanga mamai i ha mea ta, ki he otua, kai ke hanga mamai i ho foha. Pe tala mai rewa wakai atu koe CPN, au whihia no ni fo, i he tuu koe i he tohi, i he hiki whakatonga, o kuhinga ki he nifo.
O ne tū koe i he hiki whakahe pelu, pe mo hiki ki he rea whakapālangi, o uhinga ia ki he mea tui koe na tau talanua kei, ki he mea tui koe koe o sipi. Mea tui koe ai koku wifi aki ai siuperi. Wakai whihi hano ni fo. Paka whihi hano ni fo koe mea tui ia. Ko o gui aki ai eswhi lau lau, o kai foki ai ngai fo i nifo e whā, he eswhi lau lau. Paka fo i nifo e whā koe ia, ka ha taha o ku lere mai o piki he nifo koe ia, he kai ke whaha koe ke ko taha koe ia. Nifo e whakamo ui. Nifo e whakamore more. Paka taimi koe na i whihi ai sipi, i hono nifo, ai ka o koe ka uhinga koe nifo koe hu whanga whatapu, i hono ngutu, ka koe nifo koe mea tui, o awe koe ke nifo aki koe he eswhi lau lau. Peka mea koe ia, o kune hanga, o whakamahino mai, o whai ai whakataua taina. Whihia ai sipi i hono nifo, o mai a koe whetongi. Kau hi ke ai ha mea, ke hanga i sileri o iwi aki, a e nau, taimi e nau siuperi. Angarewa e Abrahami o ui, ai huawha sihawa siaila. O tokonaki ai otunga. Ai pane toi ui rewa ai otua kia Abrahami kono tu o wā. Ka tānge wholofolangi otua ko hiko i kaite ke hanga mamai i. Ai mea koe o ke ofai. Ko ia e monu ia mamani ko hiko koe. Wahan ke mau inga o tangata apasia otua. Mahu inga i tangata apasia tua urea kei apostolo, koe lotu ai tangata maoni o ni oku aunga lahi. Ai koe lotu ai tangata maoni o ni, ka hamiku maoni o ni, kone maoni o ni hene apasia he o tua. Kone hanga tuange ene mea kotoa pe tuange hono loto, ai koe uho e loto e tangata koe mea uku ofai. Ko te hanga tuange mea ku te ofai, ko te hanga ia. O talangi o tua whai te riha koe. Na whai o whakahoha e sāpate i he tariui ai hoek whawhine o e siasi i sene. Pena ku whakahoha ai i he rea koe he kai i he taimina tua mere o whai e ne hina alapasita. Kai mature mai e ne lolo. Aia ko ne tuha ke ia o to'o mai ko hina alapasita ko koloa mahu inga, ai maka mahu inga ai alapasita. Yeah. Te whao i loto ai lolo mahu inga, ai lolo naati. E lolo naati ina me maue ai me ngahi akau, ai tupu he whetu intia. Tako tāki mai akau ko ia ko no whanki i fua, o tāki mai ko he akau ko no whanki i fua, fua ware. Mimi, o kai peke hange hono si i koe fo iki koe whanki i fua koe tāki ha koe mate loi, ka tau ma mata ke whanki i fua koe ia. O ki fua la lahe ange. O tāki ha koe ia pa mai rewa mea koe ia, o tānaki ma ngahi ake naati. Peko ne hanga koe e mere o whai ene alapasita koe ne mea mahu inga. Kai mature mai a ene naati koe. Koe naati pauni naati taha whiunga ia pe moe ngā ue ha tangata i he tau e kakato e taha. Koe ne wahe kakato e he tau e taha whatau ake pauni naati. Toko kotoa koe e mere koe ene hina alapasita pe moe ene lolo naati o whai ke whai ake hono tākai a sisu pe talamai rewa pana toki alaha whonu e whare i he alaha o e naati ko ia. Ka pau na e kai whae, pia he kai ke mahino mai o ku alaha. He kai kaha mea e mausa, ka pau o ku tātāpuni ipe. Paka hanga e palahame o tukuange ene mea kotoa pe, ene whaike ne apasia ki he o tua, pele toki hanga rewa he o tua talange e monu ia mamani, ko hui ko ho apasia. Apasia e toko taha. Whai whetū kuaki e palahame hene kore ki he otua. Pea alua au ki he toko hongo fulu, ka pane aha toko hongo fulu. E hao, aso toma moko mola. Mahu inga maa onio ni. Mahu inga maa onio ni, ka tangata maa onio ni upau ki apasia ki he otua. Peka apasia ki he otua, au kakini hanga mamai iha mea taha ki he otua.
mahu inga ange, ai wholofola e o tua, mo tūtūni e o tua, he mea ku te ofai. Mea iau whai si su, ene wholofola koen, ka pau he kake whai, ho o tatau ki ho o mea, ki o singa maari e, he kai te ke lawa, o hoko koe ako asis, koe a konga asisu. Pe asko ia, pe a osi a ene whoki mai, pane toi whoki mai rewa, o whoki mai ki he vai, o e fua kawa ki pea sipa, whoki mai o hoka tua ene nofo, i he wheitu o kela. Ai au kei whai pēne au nofo. Ka kehe pukane au koe ke he wahe wa tolu, koe whakamatala ia ki he pekia a sela, koe tau teau wong fulma fitu i a sela. Pe awe rewa a sela, hanga whoki i he tangata heti koeni ko e filoni, ne hanga talange ki a e plahame, whaki atu ai mea koeni, ai konga kere kere koeni, a maki pila, ka talange e plahame i kai. Paupeke whakatau. Aia ke mahino ka e plahame, koe mea katoa pe e toki o mai he otua maana e whaki pe he otua. He kai te tariha mea ku whaki mai e hatangata. Koe mea koe na palomasi e otua e whakakato pe he otua. Pene hangarewa whakatau a makipila. Ke whai ai te rio o sela. Ko tau te au wonga fulu mawhitu e a sela. Ne whakatau ake ai fo skeiri e whangeau. Ne whakatau ake ai konga kere kere ko ia na wheunga hanu mama whāma skeiri o whangeau ke whai ake ai te rio o sela. Ke whunonga ia ai sake. Ne pekia whia sela ia ne tama. Whakakato ne mamata ke mea e tuana ne whai. Osi koenia ne whoki mai e palahame pa mua i saku lava ai o ke whai ai sivi i peo whewhe hai mea ku mahu inga ia ai palahame pa hai mea ku mahu inga ia ai sake. Mahu inga ia e palahame mua i saku na laka whakataha atu ke whai ai whailau lau ke o tua maa opo ai anga e whanonga ai ki whamiri. Pa pekia sela i ono tau te au ang fulu mawhitu kune whia maari. Ilo he ne tama ai apasia ki he otua. Ai aku lava ai kai ngata pe i hono i he mahuinga e tuia e palahame ai mahuinga whoki ko kaupa mo ai sake he tui ki he whina ngalo e otua pe hoko le rei atu ai whanonga. Koi aku kore mua he whainga maari ko ni ke tau ngata he kai te whakaongo atu pe ai polokalama koini ai e kamata he aho wanoa ke polokalama ia e tā kaua ke whaihano wakai e ngahi palparema o e mo ui e keng i he nofo ai huspaniti mo waifi mo anga whanonga e tangata he ne tui ki he o tua pe mo mahu inga e tau whanau pe mo mahu inga e whau e ulu ngā hae ngahi mea te tau pehe ko ngahi mea e tokoni ke te tau tolu tai kai ke whai ai mea ko ia ko uhi ko tā kaua ai tangata pe moha tangata ko tā kaua ai tangata pe mohono o tua hange ko la laka whakataha atua e palahame pe mo ai sake ki whinangalo o tua e pehe e tau hanga atu ke tau tā kaua pe mo o tua hange kono whakakato he kau ngā weni ai whak pe porokalama tā kaua i he whakaukau ko tau tā kaua mo oni o sisu kalaisi. Kore mua ke te mutolo mo whainga maria ke mo ka kapaat ka te kinau tolo te kinau ilo sisu pa more hoko mua ia ko tau ngafa. Ko tau ngafa ke whai ke tau hiaki ai whinangalo o tua une whaak mai ka te tau tolo ke awe ai ko speri ke au ki hono kakai. Ke tau whaos hangai whonga mai o tua tā ke kina ai polokalamani pe tuku mua ke mau ka kapaat pe mau huwhi atu e o tua e polokalama koine ku mau hanga ki ai ki he ahu wanoa o e mahina ni e kamata ai e whakaukau e tā kaua ai a koe tā kaua ai wholofola pe tā kaua a sisu pe mohono kakai uhi ki mau lava o mau ai amanaki. Take a ki mau tolu pe whakainu me vaiola ofa a Fiona. Pongona mua e whakaha lotu ku hake atu. A whio ai ka mau tamai, ka mau no whatako whanau pe ka whio ai ka mau tua whaipuno ma pasia e mau hu ki a Fiona. Mau kore ka toa aine huafa o sisu kalais ko alo, ka ka mau eiki pe mo wha mo ui.
e meni pe ke kresa tau e ki ko si suklaisa po lahe tu ako tamai. Whiohi pe me lau mare mani on ke toka hoa lo whae e te mau tolu ko tau pe ke whae mau ka kapa atu ke whae pe ke mo ui ho ka kai pe whae pe o ta ngata. E meni. Ngata ngai e proklama e ka kapa atu ke wikeni. Ko pet moala ko teknisinia ki he poni mau whakatawange ai o whalahi atu ka te mau tolu patawange tāpu kina mai ho tua e mea ko tau pe mo mea tua whatu.